He mentioned Uzodinma's name after he was caught with a butchered female private part in a waterproof bag. Hey, wahala dey, my people. Which kind thing be this one? This one na another serious matter wey dey affect the brain. The writer of this very content don decide to put am for broken so that everybody go fit understand how this matter take happen. The last man, this very matter na matter wey concern a LASTMA officer, a LASTMA officer wey dem catch with a butchered female private part. Tell me wetin e dey use am do. Inside a waterproof bag. How they take know? Dem see say the pocket wey im put the private parts wey im cut comot, they don soak with blood. In fact, sotey him wey be the LASTMA officer come dey smell. Na him im colleague come try to know wetin e dey inside the pocket. Play, play, like play, like play, like play. Na wetin dem bring out. They come bring out flesh wey look like female private part. At, you know, during the process of proper examination, na im dem discover say na true true, na female private part na im this LASTMA officer carry for pocket. Hey, my people, this one na very bad thing. Wetin person no go see. Na im make us dey talk say our children, our children, make una dey mindful, especially this election period. Oya, wetin come concern Uzodinma name for the matter? The LASTMA officer talk say na Uzodinma cause am. He say wetin go make the state government dey pay dem peanuts when dem go dey work as lion, dem dey eat like ant. My people, make we enter inside the matter, make we know wetin make crayfish bend. This one na evening news. Tori don tie wrapper as LASTMA officer wey appear for road around 8:45 a.m. this morning got caught with female private part. E happen say the pocket of the LASTMA officer dey leak with red blood as im fellow LASTMA officer tried to know wetin dey happen to am. Play play, the LASTMA officer dip hand inside the pocket of im colleague wey dey busy dey control road, only for am to discover say na human skin dey inside im pocket. With serious matter, the fellow LASTMA officer take that very thing wey im discover for proper examination, only for them to see say na human body na im this man carry for body. With a very close look, dem see am say na woman private part na him the LASTMA officer carry for pocket. Questioning him and dragging him to a nearby police, the LASTMA officer begin to confess say na Uzodinma cause am. Him say why dem go dey pay dem like ant, whereas dem dey work like lion. As LASTMA officer, dem no dey receive better salary. Dem get family to feed. Things don hard for Nigerian. A cup of rice don reach 700 naira. So na wetin be the salary wey dem dey pay dem? The LASTMA officer burst out tears, begin to beg, say na problem make am engage for this very matter. Him say na for the first time wey him don do this kind thing before, but then him no go do am again. Ekotorogo. My people, in fact, if we say make we start to dey analyze this matter, make we analyze am reach where e suppose dey, you go see say na our government na im really be the problem. As this man take talk am so, na so e be. Shey una know say as we dey talk so, a cup of rice now na 700 naira? I shock when I go buy a derica of rice too. This one no be play play matter. This one na true story. A cup of rice now na 700 naira. Na him they go dey pay LASTMA officer 30,000 naira as salary. People go dey for road 24 hours dey control road. Why the man no go indulge in ritual? Why no go indulge in ritual? Eh? See, una see wetin we dey see, wetin our government dey don turn our traffic controller to. And maybe na night na him do this work, or very early this morning, because know say they dey resume work early. So probably na person wey dey waka for that very early in the morning na him capture so cut him private part. My people, this one dey, oh my God. In fact, I no know. I just dey short of words for this matter o. I just dey short of words. Now, this LASTMA officer, they go drag am go jail now. You understand now? They go drag am go jail now. My people, this matter na matter wey concern the heart and the mind. Abeg, I go like to hear wetin you think about this gbege wey dem just reveal to us this very hour of the day, because e dey very, very, very concerning. This LASTMA officer wey dem just catch so, I just wan know wetin you think concerning im matter. Though na very bad thing im do so, wetin you feel and wetin you see for the matter, and how you take see say government contribute for the matter. I just no know where we dey go. Okay, make we hear from una, make we know wetin una too get to contribute. If you know say you be new person for the matter, for this our channel, make you locate the red button, make you knack and subscribe. But if you know say you no be new person, abeg make you help us drop that comment for the comment section, so that anytime we will upload any new video, we will fit locate una wella wella. Una well done o. This one na the Law TV.